Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim, ass-agi ad nexdem ayaziḍ-agi-nni, ɛemreɣ-t s rruz, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yepartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef le commentaire-nwen akked le partage-nwen. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d lmeqli, gezmeɣ-as tibṣelt tamecṭuḥt, gezmeɣ-tt d tamecṭiṭuḥt, qliɣ-tt, dagi rniɣ-as tireɣlin, les champignons, l'oignon, les champignons, rniɣ-as dagi-nni azemmur-nni azegzaw igezmen akken d imdewwer. Ar tkasrunt-nni akken i d-nwala tura, xedmeɣ ciṭiṭuḥ n rruz, ciṭiṭuḥ kan n rruz, ad t-nesseww akkenni à peu près 80% ara t-nesseww, ur t-nessewway ara alamma d ayen yewwa irkelli. Dagi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ la marinade, ṭṭfeɣ-d zzit tzemmurt, rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, curcuma, ciṭuḥ-nni ticcert-nni en poudre. Un peu d'huile d'olive, paprika, poivre noir, curcuma, du sel, une cuillère à café de moutarde, une cuillère à café de ketchup. Dagi rniɣ-as la moutarde, rniɣ-as ciṭuḥ n ketchup. Ma ur tesɛamt ara, xedmemt-as ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ, taɣenǧawt-nni n lqahwa, ṭumaṭic n tbewwaṭ, semḥut-iyi, à la place le ketchup. Ad terwimt kullec, atay dagi-nni anda ssewweɣ rruz-nni, nniɣ-d ur tessewwayemt ara à 100%. Dagi ilaq ad teqlumt mliḥ, mliḥ lebṣel-nni, tireɣlin-nni, nniɣ-d azemmur, ad yeqlu mliḥ, mliḥ. Atay dagi-nni ad ṭṭfeɣ la cocotte-agi-inu. Ilaq lḥaǧa zuren, ad teṭṭfem takasrun zuren. Rriɣ aciṭuḥ n zzit, rniɣ aciṭuḥ n wudi. Atay dagi-nni ça mélange ifelfel aberkan akked d lmelḥ, du sel et du poivre. Atay dagi-nni alamma twalamt yeqla kullec, tetteffeɣ-d la farce-agi tiḥday, d taẓidant, d taẓidant. Siyyemt-tt-id, ur tettendemmayemt ara. Dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ la marinade-nni, ad dehneɣ akk akka yes ayaziḍ-agi akken i tettwalim. Atay ad t-qelbeɣ ǧih u ǧih. Ceɛleɣ-as déjà i lfur à 180 akkenni, à 190. Atay dagi mi i ssexsiɣ i la farce-nni, ad s-gezmeɣ ciṭuḥ lmeɛdnus à la fin. Dagi-nni la marinade-nni d-iqqimen ur tt-neṭṭeqqir ara, atay rniɣ-tt-id ciṭuḥ ar daxel n rruz-agi, d les épices i yellan daxel, s-id-yefk lbenna i rruz-nni. Hatay, dagi dayen, la farce-nneɣ tewwa. Hatay, akka tettwalim, nniɣ-d tetteffeɣ-d d taẓidant. Rruz, tireɣlin, azemmur, lebṣel. Dagi ad ɛeddiɣ ad ɛemreɣ ayaziḍ-agi akken i tettwalim. Ad t-ɛemreɣ mliḥ, mliḥ. Rruz-nni ad ikemmel daxel tiwwin. Nniɣ-d ad tessewwemt akkenni 80%. Tessewwayemt ara 100%. Dagi ad ṭṭfeɣ les cure-dents-nni akkenni en bois. Ad ɛeddiɣ ad tt-ɣelqeɣ. Hatay ad ɛeddiɣ ad ɣelqeɣ dagi akken ur d-teffeɣ ara la farce-nni. Neɣ tzemremt ad tt-txiḍemt akken s lxiḍ-nni dɣa tkuzit. Atay dagi-nni bac ad s-d-yefk lgu i le blanc de poulet-nni, ad s-xedmeɣ akka ciṭuḥ ticcert. Ad s-txedmemt akken axmuǧ, ad tkecmemt ar daxel ticcert bac ad s-d-yefk lbenna. Hatay. Atan la cocotte-inu tella teḥma. Nniɣ-d xedmeɣ-as zzit akked ciṭuḥ n wudi. Ḍeqqreɣ-as ar daxel sin iferrawen n rond akked ticcert. Dagi ad ɛeddiɣ ṭṭfeɣ-d lxiḍ-nni, lxiḍ n tkuzint, ayen yeɛnan takuzint. Atay cuddeɣ-as akkagini iḍarren-is. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-qluɣ ǧih u ǧih. Ad teǧǧemt ad d-iḥmer akkenni, ǧih u ǧih. Hatay. Ad tettqlabemt alma twalamt yuɣal akkenni d azeggaɣ partout. Hatay tettqlabemt s leɛqel, s leɛqel. Dagi ceɛlemt-as mliḥ i lgaz, xaṭer nebɣa kan ad ixdem akkagi sufella la couleur-agi-nni dorée. Et après ad ikemmel ad d-yeww daxel n lfur. Atan ticcert-nni iḍarren-nni fkan-as-id le goût. Dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-rreɣ ɣer daxel le plateau-yagini, lfur akka tettwalim, ticcert-nni ad tt-id-kkseɣ, ad tkemmel daxel le plateau-yagi, ad s-d-tefk daɣen lgu. Dagi ad ɛeddiɣ ad slileɣ taḍebsit-nni anda akken i nexdem ayaziḍ-nni, si d-kkseɣ akk les épices-nni yeqqimen daxel-nni. Et en même temps nexdem ciṭuḥ la sauce i le plat-agi-nni ɣer daxel, le plat-nni au fond, i wakken ur ɣ-ittciḍ ara uyaziḍ-agi. Dagi ṭṭfeɣ-d le papier cuisson, serseɣ-t d amezwaru, ad s-rnuɣ le papier-agi-nni aluminium sufella, bac le poulet-nneɣ ur ɣ-d-itteffeɣ ara d akiwan, i wakken ad s-id-ittak l'humidité. Sya ar da ad t-id-tsellimt, ad s-teqqiremt akkagi-nni, la sauce-agi d-iteqqir le poulet-agi-nni, uyaziḍ-agi. Ad s-tmarayemt akken sufella, ad teǧǧemt ad yeww akken à 190, ad yeww s leɛqel-is. Ha-t-an anda i nniɣ-d itteffeɣ-d d aẓidan, ad kkseɣ les cure-dents-nni, atan kkseɣ-as-id lxiḍ-nni s ucu i cuddeɣ iqejjaren-ines. Ha-t-ay dagi-nni ad t-lliɣ, ad d-ssufɣeɣ akk la farce-nni yellan daxel. Nniɣ-d yessufeɣ-d, Allah ibarek. Après, ayaziḍ, ɛla ḥsab iɛeggalen, ayaziḍ ameqqran neɣ amectiṭuḥ. Nekkini xedmeɣ-d kan ayaziḍ alemmas. Ha-t-ay, ur meqqer, ur mecṭuḥ. Nniɣ-d ɛla ḥsab iɛeggalen. Ha-t-ay amek i d-teffeɣ la farce-nni, nniɣ-d d taẓidant. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara n la vidéo, s tezmert-nwen.